Srbija se budi, noć se hvata. Srbija se budi, postaje ona stara. Šapat ide od jaruga do pojata, od kamena do pastirskog plamena. Daljine svetle od zvezda i vatara. Ljudi u tami postaju strašni i mrki. Davnašnja dela opet se zbivaju. Namernici svu noć na prozor kucaju. Pogledom samo Boga nazivaju. Oko pri drhtavoj sveći sene. Puška plane, hitro, skoro će da svane. Nad Srbijom noć se hvata, noć dobrog zaborava. Prljava koprena se sa Srbije skida, sijaju šume od svetlih uspomena, nema više poraza ni stida. U svakom pazuhu brda, u gnezdu krstina i sena, po junak spava. Konji svu noć kasaju, uši radosno čulje, čuju se odasvud junački krici, odasvud glasnih hoda. Putevi su opet beli kao da su njima jezdili samo ustanički konjanici. Srbija se budi, životom viteškim opet živi od sutona do zore. Svi koji su za smrt njenu bili krivi, koji nisu pali na njenom pragu, postaju opet ljudi, spiraju sa imena ljagu. Srbija se opet budi, sve što se začinje u napaćenoj utrobi žena, sve što niče iz misli i semena, sve što na tlu Srbije živi i rodi, namenjuje se slobodi.